Haimena ze tingchu ma i zai ibe Hera mai, i Awang Riame zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. Namai gu marasam railangbe, sachu dai ze Zeme gu film railangbe pat rabe, kena keu hezie 14 kum 2022 mai ge, Manipur, Assam zai Nagaland ge release tew gu lei ze sa lei. Zai Encom Picture Channel ne sa ze Assam, Manipur, Nagaland ge aipaube Zeme gu film railangbe zie 14 kena keu kum 2022 mai ge release tew gu lei. Zai chi film release tewbe bam ge wangneime leine wang dau wi lei. Zai chige film pie ramme dage seating charge hangkat ge kang 100 lu gu lei ze sa lei. Zai ndamai hezie 28 mai kum 2022 mai ge Nagaland gu pioneer Naga revivalist and former of Javelin Rep Yangki Patton kacheube peu peting kum 94 gene pa keringbe sau gai di de lei. Nagaland ge religious Christian merasie ge pa ne pungpat railangbe peu lei zai Nagaland gu Reverend railangbe peu lei ze sa lei. Zai pa ze Nagaland Diphupar Dimapur ge bam kau lei. Zai pechu ze hezie 15 kezingkeu 1927 kum ge lung lei ze sa lei. Zai 1989 kum ge pa ze Reverend chang ze Nagaland ge gospel tâtew ze Christianme hangge tâ ibe ramme tewwang ze bambe 1989 kum ge pa tewchu de lei. Zai pa Nagaland ge Reverend chang ze hera tâtew gaibe kum 14 tew gai de lei ze sa lei. Reverend chang ze 1989 ne tewchu ze 2002 ria pa Nagaland State ge hera tâtew gai de lei. Zai pechu ze funeral service Lotha Baptist Church Diphupar ge keriekeu hezie 30 mai ge bam gu lei ze sa lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du Reverend Yangki Patton chai dibe rasam zai pelung gailakbe rasam Twitter ge pa ne du tweet tew gai de lei. Zai Assam the Board of Secondary Educationme ne sa ze SEBA exam kai rabe ge COVID-19 positive tewpat ze COVID patient chang ze bamme du offline exam penui du isolate tewbe bam gene COVID center gene penui du offline exam kai lebui lei ze sa lei. Zai Indiaram Bombay High Court gene sa ze pepeu pepui ne ngiambeibe gene pe name ne pepeu pepui je tewchat chi lak lei ze sa lei. Acheube ze â ndamai kakge Mumbai ge pepeu ne pe na je ngiambeibe gene pe na ne pepeu je tewchat beibe ziegene Bombay High Court gene tu ze Bombay High Court ge cheu ze sa ze pepeu pepui ne pechu mâ i ra ketei zai ngiambeibe gene pe na ne pepeu pepui je tewchat ra hangge lun mak ku lei ze Bombay High Court gene sa lei. Zai Chiname ne sa ze Pakistanme hangge space center benai satellite kena Chiname ne teleu gai gu lei ze sa lei. Tingtie du Pakistanme Chiname je aipau satellite benai space center teleu rabe hanggene white paper ge raw gai ze Chiname je mention tew gai ze bam de lei. Chipau ziegene naikum 2022 ge Chiname ne Pakistanme hangge space center benai satellite kena teleu ra hangge announce tew gai de lei. Zai Maharashtra ge chipau kum 72 kau doctor heli tew ze hereheu ramme zua ze bambeibe ziegene zai Maharashtra ge mina hang mengeume pe gu treatment lu lu ze chai dibe ziegene pechu nzemai policeme ne arrest tew ni de lei. Pa ne pe gu reheu dukan clinic perunne letpat lu ze reheu makbe ne treatment tew ze zai reheu tau makbe ramme ne treatment tew ze ziemmena ram gu rangkâng chuatew rabe hanggene aigum ze pa tâtewbeibe ziegene zai pe gu treatment lu lu ze hang mengeume riame zena chai di zai kekieme reu ze lamui lei. Report chai sui ze pe zi ze Pandurang Golap lei kacheu lei zai tingtie ge pa security guard tew ze primary health clinic ge bam lei ze sa lei. Zai Afghanistan ge governmentme nchui ta di zai publicme nra ze hereu ze bambeibe ziegene Indiame ne ngau nggia ze COVID-19 vaccine hengîm kap rabe COVID-19 vaccine ze lak mengeu si donate tew gai ze pei gai de lei ze sa lei. Zai report chai sui ze Ministry of External Affairs Arindam Bagchi ne sa ze ketew tesak ram du Afghanistanme kelaksiam ramme hangge nga ra hangge pa ne sa lei. Namai gu nâlangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 herarit ndu lia gai kedai de lei. Report chai sui ze Indiaram ge nzemai kunta kang 24 lung gene COVID-19 case kechibe pa kedaibe 235,532me je positive test tew pa kedai lei ze sa lei. Zai nzenai kunta kang 24 lung gene COVID-19 herarit gene Indiaram ge pelane chai dibe 871me chai di de lei ze sa lei. Ministry of Health and Family Welfareme ne sa ze Indiaram ge COVID-19 pelane tew ze chuna active bambe 244,333me lamui lei ze sa lei. Zai India country ge chuna COVID-19 herarit percentage active bambe 13.39 percentage lamui lei. Zai Indiaram ge pelane tew ze COVID-19 herarit gene nra lu ze i dai dime crore 3 ze lak 8 riame i dai di de lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit gene chai dibe nsin dime 499,198me pelane tew ze chai di de lei. Namai gu Zeme News zai ma nsa aigene luai gai de lei, ningnui ne pie gai ngking gai beibe ziegene haimena ze misui de lei. Kanggia ze aipau channel share lai zai subscribe tew gai lau. Zai mâ kandube ge ndu tau makbe zai ndu nsangme bam di zai nangnui ne comment ge comment pei gai lau. Haimena ze kelum de lei.